Ya udaranya ada aja bagian sampian ambil aja apa ya kalau kena bagian sampian artinya memang bagian sampian itu ada artinya itu ambil aja kan bagian sampian ada apa iya dalam nah tempat tinggal itu di mana ya tempat tinggal kamu benar di bawah kolong bu benar nah apa itu maknanya artinya dia tinggal di sini di bawah kolong tuh di sini di bawah perumahan di sini betul bu benar. Jangan dicocok, umum aku panjang banget itu kuku ada saya benar padahal kaki bulu benar aku cocok, nah jangan lagi kayak orang. Ini sedikit pintar berlebihan. Hari-hari ini sedikit kalau dapat pintar berlebihan. Oh, minta bagian apa? Nanti minta kalau ada bagian apa? Nah, pada datang minta bagian kalau tahu kesel nenek. Datang minta bagian apa kalau ada bagian apa? Ampun tujuan nggak kuda ambil. Bapak ada ngaran siapa ngaran? Tempat tinggal di mana? Jangan pernah minta makanan tuh jadi mau kalau bapaknya ada tak orang. Aku itu belum minta. Oh, ini kamu belum minta, Mbak, di sini monggo. Mama lagi dulu sebelah sana tuh mama goreng mama sebelah sana tak udah bangun mama nih sebelah sini. Buku tadi kan?